Seorang gadis cilik mencoba keberuntungannya untuk mendapatkan boneka di permainan mesin capit. Dengan gayanya yang lucu dan wajah yang polos, ia pun memasukkan koin ke dalam mesin dengan penuh semangat. Tetapi anak itu masih sangat kecil. Apakah dia bisa ya mendapatkan boneka itu? Lihat aja tuh gayanya, santai banget. Dengan arahan sang ibu, anak itu kemudian menggerakkan tuasnya ke kiri dan ke kanan. Setelah ibunya mengatakan oke, ia pun menekan tombol itu. Apakah dia berhasil mendapatkan boneka itu? Dan ternyata dia berhasil. Gadis cilik itu pun melompat-lompat kegirangan setelah berhasil mendapatkan boneka yang diinginkan. Sungguh gadis cilik yang beruntung ya.